Taux naaiv Fairbanks daaih nzaaux sin, nzaaux wuom-jorm nor waac, doqv maengx wuov mbuo buatc wuom fatv fatv nyei cuotv wuov oc. Naaic ga'ndiev wuom-jorm nyei. Yie mbuo m'singx jaang mingh nzaaux liuz aqv, yie mbuo cuotv daaih liuz hitv, yie mbuo hitv liuz kuonx. Yie mbuo zorng jienv, mv nzunc hnoi nor yie mbuo zorng jienv naaiv mangc gaax, ndau deix sieqv zorng nzoih. O, deix sieqv zorng nzoih nzueic haic nyei mbuo. Sieqv dorn yaang mbuo zorng jienv mingh deix haaix fai? Sieqv dorn yaang aac, zorng jienv mingh haaix? Mv zeiz lorqc. Naaiv, nqaapv nqox soqv jienv naaic, yie nqaapv norm mbuo. Zoux saa saa nor, zoux saa saa nor buatc deix biangh. Meih gorngv ninh nqaapv daaih mv nzueic nor. Ninh gorngv nduov hlo nyei mbuo mborngc wuov. Norm muonc naaiv haac. O, meih norm mbuo mbuo hnangv hnangv deix, yie buatc jaax nyanc nyei norm zeiv. Ninh cingx ninh ziouc gorngv se nyanc nyei naaiv. Ndau maengx wuov. Mv deix naaiv mv baac nyanc nyei mv baac laac. Naaiv mangc daaih kuv haic oc. O, naaiv gengh ziux daaih gengh buatc nzueic gorngv nyiemc-nyiemc nyei. Naaiv ndoqv jienv naaic. Gaeqv jienv naaic, mv dungx gaeqv janx nyei. Wuov gaeng camv daic. Wuov mbuo ndau naaiv njang aqv. Wuov gaeng mv jangx dorh yietc norm fuqv wuov. O, janx yiem liuz, janx caux se yiem buangv naaic nzengc. Ok, mangc gaax meih. Dorh ngiav meih yiem nqa'haav nqaang aqv. Mangc yie mborqv. Mienh gamh nziex nqaapv fangx mv mangc, mienh mingh mangc nqa'haav nqaang deix. Baac baac hnangv nor, saa saa nor gauh nqaapv daaih gauh nzueic. O, yie mbuo daaih yangh jauv nziaauc loh naaiv, yie mbuo yiem naaiv Fairbanks naaiv oc, yiem naaiv Hot Spring naaiv. Yie mbuo apc-ndorm mingh nzaaux sin wuom-jorm wuov liuz, aengx jangx aengx zorng jienv mbuo nyei mienh nyei lui-houx, yie mbuo nqaapv liuz fangx, mv zeiz yie mbuo aengx tiuv daaih aengx zuqv jienv hnangv nor liuz daaih yangh jauv nor. Mangc gaax ninh mbuo deix mingh ndaangc. Naaiv wuov ndaangc deix i hmuangv dorn i hmuangv nyingv. Wuov ndaangc deix dauh jauv yie mbuo naaic, naaiv wuov zanc wuov feix youz mbuo zoux gong jiex yiem naaiv liuz ninh hiuv duqv dorngx nor ninh dorh jienv yie mbuo mingh nziaauc. Gaeqv cuotv lorqc jiu. Yie mbuo daaih yangh jauv la'kuqv mingh. Gorngv ninh mbuo gorngv mbuox jienv se daaih liuz yangh jauv oc nor zinh naaic. Mbuo mangc ga'naaiv yangh jauv nyei mienh dapc nyungc ga'naaiv heh naaiv mbuo buatc jiex nyei naaiv. Mangc ga'naaiv. Ninh mbuo Ninh mbuo deix buo dauh mbenc jienv dapc wuov yangh jauv nyei heh, maaih yie mbuo i wangh maac dapc jienv nyungc heh. Kaux bangc naaiv se jauv yuonh nyei lorqc. Benx hnyouv, benx hnyouv manc-manc mingh. O, mangc ga'naaiv. Gengh se nzueic nyei oc. Maaih jienv ndoqv yiem ndau, maaih jienv ndoqc dorn yiem ndau naaiv. Wuom potv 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 deix. Maaih mbiauz. Wuom zoux zoux potv potv potv. Mv bung naaiv mangc gaax mbaengx. Laengz zingh Tin-Hungh yienc jienv yie mbuo, yietc zungv daaih taux yiem naaiv Fairbanks, yangh jauv mingh nziaaux, gengh se kuh yiem. Laengz zingh Tin-Hungh zeiz cuotv maanc muotc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aqv. Dorh jienv yie mbuo jauv a'hmuangx yie mbuo ndaamv muonz yie haav biauv ndiev aengx bieqc daaih. Ndaamv muonz jiex yie mbuo daaih, daaih taux naaiv. Daaih taux naaiv daaih aengx yiem naaiv a'ndorm taux naaiv. Taux naaiv nduoh norm ziangh hoc lungh ndorm zanc. Liuz yie mbuo mingh check in yie mbuo nyei dingh nyei dorngx, hitv kuonx nyei dorngx liuz yie mbuo mingh nzaaux sin. Mbuo mingh nzaaux liuz sin. O, ndongc yaauc nyei niaa. Nzueic haic, mbuo nqaapv fangx gaanv daaih qaqv mingh. Uv, wuom taan taan nyei yaac gau, wuom nzang gau. Maaih zungh ga'naaiv benx nyanc oc. Maaih zungh ga'naaiv benx nyanc, maaih zungh naaiv benx nyei ni. Zungh benx nyanc hnangv. Naaiv zungh benx nyanc nyei laah. Naaiv benx nyanc nyei. Naaiv gaax nyei bun meih doic zorqv bun mbuo nyanc naaiv. Naaiv zouv daaih nyanc, nyanc benx ndie. Naaiv nyungc yaac nyanc nyei oc naaiv. Ndaangc nyei niaa. Ndaangc nyei. Yie seix nzunc nyei laah. Meih huv duqv ninh za'naaic wuov yangh yangh nyei liuz za'naaic. Mv diuh naaiv mv baac gorngv nziex, mv diuh naaiv. Mv zuqc, mv nangc siouc duqv orqc ninh nyei norm qiex. Mv norm naaiv siouc mv nangc duqv qiex norm naaiv. Mv baac norm naaiv nor gaengh hiuv duqv aqv, jangx wuov gorngv ndaangc wuov norm, wuov norm naaiv nyanc jiex nyei. Mv im lorqc. Yie baac maaih nyei ceng. O, mbuo gorngv yie zungv maaih 30 bun nyei mbuox. Gorngv mbuo oix zong naaiv gengh mingh mangc gaax nyei sie maaih nyei fai mv maaih, norm dorngx, norm mborqv. Zong mango zungv maiv hnyouv kungx zong laaix. Fun-ziu nzauv yie maaih nzoih nzengc deix aqv. Fun-ziu nzauv hmei haaix nyungc yie maaih nzoih nzengc, caeng maaih nzoih nzengc. Baeng nuoc nyungc yie maaih nzoih nzengc. Funx maaih, funx mv jangx dapv. O, yie maaih. O, ni, dongh norm naaiv oc. Norm naaiv nyanc duqv nyei. Norm naaiv yie mbuo ih hnyangx kov hiuv duqv nyanc hnangv, janx ninh mbuo nyanc lauh aqv. Yie mbuo nyanc yaac loh. Yie mbuo seix nyei oc, gorngv eix duqv nor, ninh nyei qiex nyei nor kuv nyei. Gorngv mbuo eix mv duqv nor yaac haiz gorngv mv kuv nor. Mv baac nyanc duqv nyei oc. Naaiv mienh muoz-doic aac, gorngv mbuo buatc nor, naaiv nyanc duqv nyei oc. Naaiv yie mbuo nyanc liuz oc. Mbuo diex hnoi buatc nor, seix gaeqv mingh seix, seix mangc gaax eix duqv ninh qiex nyei fai. Hoi, yangh ga'jauv naaiv kuonx nyei oc. Kuonx nyei yangh jauv. Gorngv waac daaih muangx duqv hiuv mv hiuv yaac hiuv. Kuonx daaih haiz gorngv waac mv junh nyei naaiv. Hnangv naaiv. Benx mbaih mbuo lorqc. Daaih ndoqv. Mi'aqv, jiex huaav bung yangh huaav maah hnangv naaiv. Aengx da'nqaang aqv naaiv nor gaav. Naaiv daaih ninh mbuo geh ninh mbuo nyei nyungc ga'naaiv cie. Aengx da'nqaang aqv, jiex mbuo yangh taux naaiv mbu'ziex นาที naaiv. Yangh taux naaiv liuz, da'nqaang. Mborqv mun deix. Mv zeiz maaih, mv zeiz maaih hnaangx, maaih hnaangx, hnaangx maa. Maaz, dueiv. Maiv zeiz juv aac. Maaz. Naaic mv hnangv maaz laeh, naaiv hnangv juv laeh. O, ninh mbuo huix ga'naaiv, ninh mbuo geh jienv ninh mbuo wuov ga'naaiv huix. Mv zeiz saah naaic, ga'naaiv biuv hnangv lorqc, ga'naaiv nie biuv ndortv hnangv lorqc. Kuh yiem gau, laangh gau. 11 โมง mbuo check out. Nor mv baac cingx nduqc ga'sie mbuo check out 11 โมง naaiv. Ga'naaiv, ndongc hlo naaiv. Naaiv. Yangh jienv wuov mbong faaux aqv. O, naaic ninh se ping hlo haic. Ga'sie. Mangc ga'naaiv. Cie ping hlo gorx dorh jienv faaux jiex zorng naaic, naaiv fai youz gorngv wuov zanc ninh zoux gong yiem naaiv wuov, ninh mbuo niouv nyungc cie dorh jienv mienh faaux jiex zorng mingh hitv deix bueix jienv wuov, hitv deix mangc wuov Northern Light cuotv wuov nor. O, mv dauh naaiv ninh geh jienv ceix-ndaix kuotv njiec naaiv daaih dingh jienv naaiv. Jangx yie mbuo yiem huaav bung yangh jienv mingh gorn, gorngv nziex daaih maiv jauv daaih nqaang go daaih nor, mv oix yangh daaih nqaang nor. Yie mbuo aengx daaih nqaang daaih, aengx jiex mv bung sic ndoqv daaih, aengx yangh huing jienv naaiv mingh mangc gaax tong haaix. Huv, naaiv yiem gau biauv wuov, maiv yangh jauv daaih maiv maaih qaqv loh. Naaiv faaux ziex nor, saa faaux. Nziex gorngv mbuo oix mingh nzoih sin, daaih mingh dangh yangh cuotv nqa'haav. Zeiz lorqc. Ninh zungv ciepv ciepv ciepv. Naaiv yie baamh gen nyei jauv, kungx maaih i diuh hnangv, jangx fai hepc gauh longx, sueih meih ganh ginv yangh. Jangx mingh taux douz-koiv, meih lingh wuonh zuqc daaih. Hepc mingh taux tin-dorngh, lingh wuonh maaih njien-youh. Meih yiem naaiv baamh gen hnamv lorz haaix nyungc? Meih yiem naaiv baamh gen hnamv lorz haaix nyungc? Maaih hnoi meih nyei orqv wuonh zuqc daiv mingh. Ganh daaih lorz Yesu, ninh haih njoux meih. Ganh daaih lorz Yesu, ninh haih njoux meih. Zeiz nyei, naaiv baamh gen nyei nzueic gorx, mv baac maaih hnoi mbuo nyei wuonh haih njiec douz-koiv gorngv hepc nyei nor, mbuo faaux taux tin-dorngh liuz, mbuo nyei lingh wuonh maaih njien-youh. Naaiv baamh gen maaih ziex nyungc daaih yuoqc mbuo baamh mienh nyei hnyouv, bun mbuo leih go Tin-Hungh. Naaiv baamh gen naaiv, yiem jienv naaiv lorz haaix nyungc nzueic nyei, mv baac maaih hnoi mbuo nyei lingh wuonh mbuo nyei, mbuo zuqc daic, mbuo zuqc kouv. Faaux tin-dorngh mbuo lingh wuonh maaih njien-youh. Mienh muoz-doic haiz liuz nor, mbuo oix zuqc ginv yangh hepc nyei jauv oc, maiv dungx ginv yangh jangv nyei jauv. Mbuo cingx, mbuo nyei lingh wuonh cingx duqv njien-youh yiem tin-dorngh. O, naaiv ga'nyiec wuov wuom-jorm wuov oc, Hot Spring wuov, ih hnoi second day. Yie mbuo nzaaux naaiv wuom-jorm nyei naaiv Chena Hot Spring yiem jiex Fairbanks. O, yie mbuo niouv cie daaih hietc norm ziangh hoc daaih nzaaux sin, ninh mbuo yietv deix yiem ga'nyiec lorqc. Da'yie cuotv ninh mangc gaax ninh mbuo nzaaux gorn hnangv haaix nor. Jorm haic oc naaiv wuom aah. Gangh mangc gaax oc. Naaiv ninh mbuo mv bun mbuo ziouh wuov domh mienh ganh, domh mienh fu'jueiv naaiv jorm haic dangh ninh mbuo taaih qiex mv cuotv naaiv. Ninh mbuo benx domh mienh ganh haih bieqc, fu'jueiv mv haih bieqc. Ganh ninh mbuo yie haiz ninh mv buatc nzengc aqv. Ganh mbuo haaix ndau haiz review review nyei. Ninh mbuo haiz muonh haic oc. Wuom-jorm haic oc. Naaiv wuom-jorm, naaiv gengh jorm nyei oc. Zaax liuz cin haiz kuh yiem nzengc nyei orqc naaiv. Mv buatc ninh mbuo nzengc nyei, ih haaix mv bei. Hot spring naaiv. Summer ziangh hoc naaiv mbuo mangc mv buatc wuov nyungc zoux Northern Light wuov, lungh njang haic, gorngv lungh wuov winter nyei nor, wuov deix douz naaic taux ndau taux ndau nzengc douz. Gaax jiex deix jiex deix. Jiex deix muonh haic oc wuov. Jiex nanv sin wuov. It's cold, right? The spring is cold. Yeah. Jiex biei dauh jiex zoux hnyouv naaic nanv sin. Jiex nanv sin aqv. Ih hnoi nyungc ndiangx mv jorm buov mbuo oc. Nyutc, mv jorm buov mbuo yaauc nyei. Mv deix. Mbuo daan jiex wuom-jorm oc. Kuh yiem haic oc naaiv dorngx. Mv ga'jiex lorqc. Da'maaih haaix jorm aqv, haaix gorngv jorm gorngv ih da'maaih jorm. Meih mv yiem zuqc ninh jorm nyei dorngx. Naaiv norm dorngx naaiv, naaiv dorngx naaiv wuom naaiv ninh njiec seix nyei, nor zoux daaih mbuo daaih mienh bun zuqc daanx daaih mienh bun nor ninh mborqv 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 zuqc daanx seix nyei, yaauc kuh yiem nyei. Mborqv daaih kuh yiem nyei. Haiz nor yaac fai mbuo aengx mv lauh aengx daaih nzunc nor fai. Maaih daaih yie mbuo daaih naaiv yie mbuo maiv doic jiex naaiv ndo, dorh maanh dauh jiex wuov. Maaih ninh dorh mbuo bieqc ndo, mbuo jiex naaiv ndo, taux duqv taux naaiv. Yietc dauh bangc, yietc dauh bangc deix yietc dauh norm maah, yietc dauh mv haih zoux nzengc, yietc nyungc yietc zungv nyungc-nyungc nzengc. Wuom jiex mbuo nanv sin loh naaiv. Yietc dauh tengx, yietc dauh bangc deix yietc dauh. Wuov dauh zoux nyungc, wuov dauh zoux nyungc. Dauh zoux domh caa, caa dorn nzopv. Naaiv diev duqv jorm aac. Naaiv ninh mbuo nzaaux sin, ninh mbuo nzaaux wuom jorm daaih. Yie gengh diev duqv jorm aqv yie. Yie mbuo daaih naaiv nzaaux wuom jorm yaac hoc naaiv. Daaih naaiv nzaaux wuom jorm. Laengz zingh Tin-Hungh oc, dorh jienv yie mbuo zeix duqv dorngx nzueic gau, aengx dorh jienv yie mbuo biaa dauh, weic mbuo juqv dauh, juqv dauh siec hietc dauh. Mbuo biaa dauh, mbuo naaiv biaa dauh, mbuo buo dauh nyei. Yie mbuo yaac duqv gapv jienv doic. Baeqv ih muonz ih hnoi mv njiec aqv. Ninh ganh njiec ninh ceix mangc guaax. Ninh an jienv wuov battery ninh mv nangc oix njiec zoux. Meih mv baac wuom nyei naaic nor. Nyei naaic mv zeiz battery. Njiec deix ndiev laangh da'gaax yuoqv haic, yiem haic. Yie mbuo bieqc gauh lauh haic niaa. Meih ganh nyei naaic mborqv aqv. Yie mbuo se njiec ndau laangh deix. Oix ndaangc ndau niv ndau deix unv deix namx nyei wuom. Duqv gapv fangx, jangx mv baac feix youz nqaatv deix longc ninh nyei nqaatv deix maaih zorqv yiem ninh nyei, ninh nyei naaic Samsung. Samsung. Wuom nzang haic oc. Wuom jorm naaiv an lauh nor, ninh haih waaic. Jiex deix wuom ndoqv nzang haic, Gorngv wuov zaux yiem jienv wuom ndoqv mbopv baeqc nyei, dorh cuotv daaih maiv jieqv nyei. Naaiv ziux zaux yiem ga'ndiev wuom ndoqv naaiv buatc mbopv baeqc nyei oc, ga'sie buatc lunx lunx nyei, mv baac zorqv cuotv gu'nguaaic daaih naaiv mv benx mangc oc, maiv jieqv qiex jiez nyei. Wuom nyei hui gitv oc, mv deix laaix. Oh, that's cool. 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 Maaih deix gorngv, jangx haiz wuov, jaax ndiev mbuo gorngv wuom jorm haic oc, naaiv yie bieqc daaih maiv haiz jorm oc. Daaih deix i dauh mae taux. Wuom biouc. Ok. Naaiv wuom nzang nyei mv baac ninh mbuo ga'ndiev nyei wuom, yiem ga'ndiev ndau faaux daaih nyei wuom aqv, ninh zueiz ga'ndiev ndau nyei. Naaiv winter wuov, gauh dangh mingh summer naaiv wuov, janx nangc camv. Gorngv winter namx naaiv janx camv haic oc. Winter naaiv snow njiec daaih buangv nzengc mv deix, mbuo buatc ga'nyiec an jienv la'bieiv naaiv oc. Snow buangv nzengc mv baac naaiv ga'ndiev naaiv maaih snow jorm oc, janx camv haic oc. Winter mbuo aengx buatc wuov, gu'nguaaic wuov lungh naaiv ninh maaih wuov nyungc douz ninh mbuo naaiv Alaska naaiv mbuo heuc Northern Light naaiv. Dongh maaih ziex nyungc sic nyei oc, taux ndau fatv nyei dangh yaac mingh go nyei. Hnangv nor mbuo mienh wuov camv daaih mangc oc, daaih nziaauc nzaaux wuom-sin, nzaaux wuom-jorm daaih nziaauc naaiv camv nyei. Janx camv haic oc, winter ziangh hoc naaiv. Ih hnoi wuov nyienc ndiangx mv nangc jorm lorqc haaix. Maaih deix moc torngv jienv naaiv, nduov kuh yiem nyei oc. Hnoi nzaaux hnoi yaac, hnoi nzaaux hnoi yaac haiz mv gaengh gaux. Niouv cie ba'laqc go zuqc nzaaux camv hnoi deix. Mienh muoz aac, meih mbuo dapv buoc leiz gorngv oix Daaih njaaux, daaih nzaaux, njaaux naaiv daaih mangc norm dorngx, maaih dorngx kuh mangc haic. Fai daaih nzaaux jorm naaiv nor, norm dorngx yie mbuox heuc Chena Hot Spring nor oc. Yiem naaiv Fairbanks, yiem Fairbanks niouv cie daaih yietc norm ziangh hoc lengh nyei dorngx daaih taux naaiv oc. Naaiv bueix nyei dorngx yaac maaih dorngx bueix nyei oc. Benx gorngv yie mbuo naaiv Alaska nyei mienh benx wuov Alaska resident nor, yietc muonz naaiv 150 ndorn hnangv. Se gorngv mv zeiz nor, mv zeiz Alaska resident nor, non-resident nor, 227 ndorn. Yietc muonz oc. Naaiv bueix naaiv ninh mbuo nyei dorngx bueix se mv zeiz hnangv hotel oc, hnangv wuov, hnangv mbuo nyei apartment nor, mv baac ninh maaih jienv yietc norm horngc nor, maaih i zungv coux aqv, bueix duqv i dauh mienh. Gaax, baav deix nzaaux gaux liuz cuotv haaix mingh nzaaux nyutc. Hitv kuonx naaiv ninh mbuo gorngv. O, mv deix dorngx namx nyei niaa. Mv deix dorngx namx nyei. Naaiv, daaih zorqv dangh, yie mv longx aqv. Daic, yie ongx gaeqv daic oc. Zoux haaix dauh njiec haaix loqv mingh, meih jienv ga'ndiev wuom ga'naaiv njiec zienx sin mv baac mv ndipc lorqc. Mangc gaax ndongc haaix lauh. I think that, you know, like, they look for this boat called the Terrell Beach. It's kind of an, it's not a 41, 42 seconds. We here take a break. Okay, want take a break. Okay, so too tired. Too tired. She want to take a break. Okay, mingh ziux fangx aqv. Njiec ndomh jauv dingh dingh ziux fangx aqv. Yie mbuo nzuonx taux ndomh jauv loh, yiem naaiv nziaauc. Baeqc gorngv hniev si haic, zouv ga'naaiv nyanc nor, break time. O, meih nyei guaa hlo haic aqv. Guaa yaac hlo, guaa domh yaac hlo. Maiv deix, ih taaih, mbuo take a break. Gaax ninh mbuo ziec gu'kuotv. Yie mbuo nyei yaac buangv liuz. Zouv maaih maaih nyanc naaiv. Ninh gorngv hitv sie, zouv maaih maaih nyanc loh. Nzuonx gorngv hitv sie. Mangc gaax, jai yaac maaih. Maaic duqv jai daaih. O, mangc gaax, jaa-dorn, jaa-ndiev. In the bathroom. Duqv mingh wuov jiex hot spring, nzaaux liuz wuom-jorm liuz, yie mbuo yaac nduov nzuonx taux naaiv njiec taux naaiv daaih, yie mbuo stop by naaiv Denali National Park. Yangh jauv mangc gaax park gorngv ndang haic norm dorngx National Park naaiv, ziex norm deic-bung nyei janx daaih nziaauc, maaih dorngx mangc, mangc lomc zaangc, mangc view, mangc mbong, mangc ndiev, maaih dorngx nzueic haic oc. Ninh mbuo faaux jiex maaih jauv bun mbuo faaux jiex mbong guaaic mingh camp jienv jiex, mangc view lo haaix, nziaauc lo haaix. Wuov maengx bung ninh mbuo parking maengx oc, yie mbuo taux naaiv daaih dingh naaiv hnangv naaiv cingx gaengh nangc zeix zien wuov National Park. Naaiv dingh jienv bun mienh yangh jauv deix baav nziaauc deix baav mangc ndoqv, mangc mbiauz lo haaix. Naaiv se yie huaav go nyei National Park wuov maengx go nyei. mbaengx. Wuov ndau-mbaang daaih oc. Jaax-guanh nyei huaav mangc mungh. Huaav maaih dauh mungh huaav. Janx daaih njaaux camv hnyouv naaiv. Daaih yuoqv naaiv naaiv gauh camv jiex. Deix daaih guaax bun ninh mangc mungh. Aav, maaih dauh domh njaih souv jienv huaav. Janx nyei huaav mangc. Ei, Keto, Keto, hey. Yeah, take the camera. You go see Moo? You see Moo? Here, take the camera. Hey, take the camera. Okay. I already recorded. Don't shake too much, okay? Okay, go. Okay, say something. You go see Moo. Say, I go see Moo. I can go see moose. Just watch, guys. Just watch, guys. I'm scared. I see a moose. Yeah. You see it? Yeah. Hide it. You camera hide it, you see it. That's baby moose. Go. Be careful. Yeah, yeah. Don't get too close. Yeah. Don't get too close. Yeah. Okay? All right. This is big boy. See it? You camera see it? No. See it? Okay, hide it. See it? One. One. Let go. See. Shall we kill the moose with a gun? Yeah. Moose. Shall we kill the moose with a gun? Simple. I feel like that I want to harm nature. Sure. Yeah. I just feel like harming nature. I see a moose. Moose. Yeah. No, yeah. Camera, you gotta get camera. Too close. You're not close, huh? You think moose? See it? Yeah. Uh-oh, you go, you gonna run away. Oh, no more. Gone. Oh, gaax jiex mbong ga'sie, snow buangv nzengc aqv. It says no shooting. Dongh naaiv hnangv zeiz, dongh naaiv yangh jienv jauv mingh hnangv zeiz. No, wuov maengx maaih domh parking lot nor wuov maengx. Ninh mangc dingh juoqv. Yeah, naaiv jiex ndau laaix yiem right turn jiex ndau da'liuz niaa. National Park Road niaa, half mile. Okay, let's go. Fish, there's salmon in here. Water. No, no salmon in here. Over here, no salmon. Over here, no salmon. Get to, no salmon over here. Look at the water. Water too dark and no salmon. Yeah. Why is it, why the water? Yeah, salmon need to be water clear. Clear water. The water too yellow. Look at that. Water too dark. That's why no salmon. No salmon over here. You got it? No salmon over here, Kitu. No salmon. Yeah. Only the clear. Okay, this is, you're leaving now. So I can turn off. Úp, deix wuov taux naaiv National Park loh. Denali National Park. Haaix dauh yaac taux naaiv, taux naaiv aamx dorngx fangx. Baeqv ni. Yie mbuo yaac taux naaiv aamx dorngx fangx aqv. Taux naaiv aamx dorngx fangx mv duqv nyei. Naaiv mbuo oix mangc nzueic jauv faaux jiex, faaux jiex. Faaux jiex cingx daaih duqv nzueic, duqv buatc dorngx nzueic. Yie mbuo mingh nzaaux liuz wuom-jorm liuz, yie mbuo nzuonx jienv lorh, nzuonx jienv taux ndau jauv, taux ndau porv, yie mbuo jiex mingh yangh dangh jauv nor, jiex camv haic liuz jiex mingh gapv deix fangx liuz hnangv aengx nzuonx jienv aqv. Nzunc naaiv ga'naaiv mangc gaax huaav zorng nzueic gorngv waac, lamh kaengx baeqc zengc huaav zorng guaaic waac. Hitv naaiv, mbuo nzuonx mangc gaax, hitv naaiv, jang mbuo daaih duqv yiemc 1 โมง lengh mi'aqv oc. Mangc gaax qiex daaih wuov, 12 โมง, mbuo dingh jienv norm jauv daaih oc, 12 โมง. Yie mbuo jiex wuom-jorm wuov, dongh ninh nzaaux sin wuov, liuz yie naaic 12 โมง yie mbuo cuotv jauv daaih, taux norm jauv dingh jienv daaih, zouv maaih maaih nyanc louh haaix, jangx taux haav mungv wuov, ninh mbuo nyei douc mbuo feix nziex mbuo aengx nyei maaiz jienv guaax domh, maaiz jienv jai, jang yie mbuo taux norm jauv yie mbuo aengx dingh jienv wuov paaix guaax domh la'haaix nyanc, zouv maaih maaih la'haaix nyanc liuz, yie mbuo jiex daaih ndau Denali wuov, yie mbuo aengx dingh jienv naaic gapv fangx la'haaix. Nzunc hnoi yie mbuo zanc naaiv cuotv jauv, mv nzunc naaiv 5 โมง aqv. Mangc gaax taux biauv mbu'ziex โมง fai. O, mv douc lungh duqv mbiungc nyei naaiv. Dongh mv aax mouc naaiv oc, yiem naaiv dunh mouc naaiv nyei naaiv. Niuv nongc luov nor, niuv nongc luov caux niuv nongc cie oc. Mienh nzaaux wuom-jorm haiz yaauc nyei fai? Yaauc nyei, yaauc gau, yaauc gau. Maaih ziangh hoc naaiv aengx haux mingh nyei. Muoz-doic aac, daaih nzaaux wuom-jorm oc. You having fun? Can you say something? You have fun? You go in the pool swimming? You have fun? Yes? Amazing. Can you say something? When I got in the pool, I felt sick. You feel sick? Maaih dauh gorngv ninh mingh ziouh gau wuom haiz feel sick nyei nor, ninh gorngv juangv haic. Janx mv zoux wuov fu'jueiv nyei yiem nyei dorngx wuov jorm deix oc, wuom namx haic. Namx haic liuz nzaaux dangh maa daaih juangv daaih. O, ziux dangh huaav deix zorng. O, mbiungc huv haic norm ziangh hoc. Yaac baaix aqv. Ziux jauv haav lungh gu'nguaaic buatc nzueic nyei. Cingx wuov jiex maaih norm dorngx nor mouc nzueic gau, yietc liuz dunh njang nyei mv baac ziux zingh nyuiz daaih, za'naaic mv duqv ziux. Jauv yiem jienv naaiv ga'ndiev, jauv yiem jienv naaiv zorng mbong ga'ndiev, mbu'ndongx qangx ga'ndiev. Mingh wuov jiex Fairbanks nzuonx taux naaiv ndaamv-jauv. Aengx dingh naaiv Palmer yiem naaiv ndaamv-jauv mba'mbiauz nor. Ninh mbuo gorngv, zuqc njiec naaiv mba'dangh mbiauz nor, mv baac mbiauz nor mv haih nzuonx aqv nor. Baby, go. I'm gonna topple over. I'm gonna topple over. Throw the rock away. Huh? Don't hold the rock. I have to attack the mosquitoes. Mingh, mv gaengh kouv orqc. Ov, mingh haaix lorz caux-korngx? Nzueic ga'daic aqv. Wuov, cuotv ndiev ndoqv nzengc wuov. Taux daaih hnangv cuotv ndiev ndoqv nzengc wuov. Oh God, I'm gonna topple over, I'm gonna topple over. Can you help me? I'm gonna topple over. Oh God, oh. Just go there, there. God, I'm gonna topple over. I do not like walking in nature. Ov, duqv mbiauz aqv. I do not like walking in nature. Like a fish falling. Ov, ov, daaih gaax taux jauv aengx buangh zuqc deix. I'm gonna put it in the water. Taux naaiv buangh zuqc jaax-loz wuov jaax-meix wuov naaiv. Ni, ov, zueiz nzengc. Benx nyei lorqc. Bieqc cie zueiz gorx daic. Ov, naaiv an jienv cie nyei. Ov. I'm gonna go put this rock in the water. Gaax dangh mbatc duqv mbiauz nyei fai? Gaengh camv gorx, zuqc buov jienv douz. Bung naaic maaih dauh yiem bung duqv an bung. Yie se zoux gong nzunc haaix biauv hnangv. Yie hnangv haaix zoux. Jaa mbuo daaih baeqc mungv taux naaiv. Ih laaix gorngv meih gorngv case. Ninh mbatc duqv mbu'ziex dauh mv bei, duqv camv dauh loh. Yie mbuo koqv taux naaiv daaih. That's why he's only good at fishing in a video. Where they hear him say, "He's Barry, Barry the platypus." I'm fishing, guys. Barry the platypus. Barry. AJB. Okay. I didn't catch two. Hi. Hey. Are you singing? Yep, I sing. Is that a fish? What are you doing? Something is stuck. My hook or my.